Bakari nteere cia North Imenti bauite kiama kia UDA gikwonekana wita na mbere wachia muchemo maturene. Bariuga inya bara bakwiringanithia na kiama kii bena kaita kaumu mono ukiendia kiaringi kura ya bura tutarirwe mwandiki wetu wa ndeto Muthuri Muriuki. Akari bamwe ba North Imenti bariuga ati ibagutegera kwona kiama kia UDA kiite na mbere kikiguja, nontu atongeria baria bathuri ndene ya kaunti ya Meru gukurukira kiama giki ni baremi gugitetera na kinya gutetera thirikari. Na kwina umbani bubunene kaba kuthithia uju nikenda beta ki kiama kiregani na thirikari. Lakini atongeria betu baria tuthurite ma MP jetu, jarite kwairia president wetu, barite kwairia president na deputy president ibakuthiurunka mashinani. Ndienda kuuria nu uriku uthithia mucemanio ukiugaga i thirikari ugucwira kura, kana wija kuthiurunka riria deputy president athiurunkite? Tiga kwairia thirikari. Antu betu, MP betu ba UDA muthenya, be KUDA utuku be DCP. Na iki atumi Gachagua agwita akiuga atongeria ba UDA berara umuringira thimu, bemwira itwijite. Bakienda abunge bao nandi batikeje kwewe tigiti imwe kwa imwe, iri bacoke maturene kwithwa beng'ang'ana baria bakuromba iti bibi. Deputy President, turi kuromba bwina president wetu bukanenkera nyomwe direct ticket, ibeje muchunjone, bang'ang'ane na ground, uti muntu ukwenda kubona, kenda bamenye ibatiritie wananchi. Na turite ngugi, utugutonya mashinani, baria bambiririe mantu ja two term, uti muntu tukwona nyomwe, nontu MP betu na senator betu batwikite broker ba siasa, na ibo bakaririte iti. Na nandi kiuria kiria utongeria bwa kiama kii babiri guciuria, niki gitumi abunge baba bakuruma gwita maturene kwendia mantu jegie thirikari na kinya kiama giki ukeja kwithirwa bena uge? Bareja kubwira, bariuga ibagwita ngugi, lakini ndienda buboria atiri, Deputy President, ndienda urie MP baba ingugi iriku baitite mashinani, mashinani ja batikwenda gwita kuromba kura, bakiendagia kiama kia UDA. MP ba baingi ibagarukite already, sana sana ya Rahim Daud, indaigirwa akiuga wetu wa UDA. Nandi nkarigara mono thirikari ni atia imenya gwitikia muntu atwa UDA ethira nu akongoza UDA. Kou untu buu tukona thirikari yao ni ku lose na ni kubithia mistake inene sana, nontu iti utumira antu bara bongwa babatire utumirwa ndene ya kiama kia thirikari. Bau twenda kuwa president na deputy aku twi two term, lakini MP, MCA, bonthe one term, na inya senator, batu twiromba senator kwanza akaewa kanya kaira arungamira kiama kia UDA Meru. Nete kabisa na turuga bonthe MP, MCA, senator, governor, women rep, twonthe bagia, no peho. Muthuri Muriuki, Weru TV.